Ni thaizing May thla ni 17 Bawipa thawhṭhan ni Pathian biakpumhnak caan kan hram kan thawk cang lai. Kan pumhnak program ka vun thanh ta lai. Pumhruaitu ah Reverend Ca Peng, zapi ca thlacamtu Reverend Christina Nei Rem si lai. Thawhlawm kholh lio ah khan Sayamah Tawk Men nih solo a kan sakpiak te lai. Thawngṭha chim hi Pastor Dr. Siang Chin Ṭial a si lai i thluachuah petu kan Senior Pastor Reverend Dr. Steven Lian Hup Ling a si lai. Baibal Cathiang ka hun rel ta lai. Bawipa cu a mi hna an i pumhnak ah ka lungthin a dih umnak in ka lawmh lai. Bawipa nih a tuahmi thil cu zeitluk in dah khuaruahhar a si. A mi cu khamhnak a pek hna i zungzal hmunmi biakamnak kha an sinah a ser. Amah cu a thiang i a ṭhawngmi a si. Bawipa ṭih hi fim hram i thawk cu a si. Cu bantukin a nungmi cu hngalhnak ah an ṭhang. Bawipa cu zungzal in thangṭhat si ko seh. Thla cam hna sih. Kannih vialte a kan dawtu kan biak kan Pathian na sinah lawmhnak he thla kan cam. Zeitintiah nangmah dawtnak dah ti lo kannih bochan awk le hnetchan awk zeihmanh kan ngeih lo lio ah na thladem in na kan huhphenh, na ṭhawnnak in lam na kan hruai i nihin ni tiang vawleicung pumpi nih harsatnak kan ton lio caan zongah lungdonghnak le hnabei dong in a ummi tampi an um lio caan zongah kannih vialte sinah nangmah ṭhawnnak nai lang i nihin ni tiang mah le umnak cio le chungkhar cio ah nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan pek caah hin na sinah lawmhnak he thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan sining tein kan cohlang hram ko. Kan chambaunak le kan tlamtlin lonak kan maimilh piak hram law hi hnu pin lei zongah Bawipa voidang tawn bantukin cozah nih caan an kan onh hlan tiang mah le chungkhar le umnak cio ah nangmah thangṭhat kho in le na sinah bawmh hal kho in kan nunnak hi him tein kan zohkhenh hram ko tiah thla kan cam. Ni thaizing zong nangmah thangṭhatnak caan kan thawk cang lai. Bawipa, a dotdot in kan program nangmah nih kan hruai law, tlam a tling lomi vialte chamhbaunak cu kanmah minung chamhbaunak ah chia in Bawipa na lianhngan sunparnak hi a langh khawh chin nakhnga na fale na salle hi kan hmang law a hramthawk i a lai a dongh tiang program dihlak hi Thiang Thlarau in lam kan hruai hram ko. Kan sining dihlak na kut thiang ah ap buin a kan tlanhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat bochan in thla kan cam kan Pathian. Amen. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh, vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Baibal Cathiang ka vun rel ta lai. Nannih nan ceunak zong mi hmai ah ceu awk a si. Cuticun thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung khua i a ummi nan Pa kha an thangṭhat lai. Rungrul le carik nih an ei khawh i mifir nih an bauh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw kha va khong hlah u. Rungrul le carik nih an ei khawh lonak vancung khua tu ah khin nan chaw cu va khong u, zeicahtiah nan chaw a umnak ah khan nan lung zong a um ve lai. Solo kan ngeihnak caan a si lai i Siamah Tawkmen sinin a si lai. Kan nunnak caah ka herhmi a tampi. Ka herhmi lakah ka herh bikmi Jesuh. Kan nunnak caah ka duh mi thil tampi hna lakah Jesuh hi ka duh bik ko. Ka nun ah a cungnung bik Jesuh. Duh bik ding le thim bik dingmi cu Jesuh Khrih. Dawt bik ding zong Jesuh Khrih. Amah nak cung cuang um lo. Amah cu kan herhmi zeizong ah tling. Amah khuaruahharnak um lo. Amah chungah harnak le mangṭam um lo. Kan damnak sibawi zong a si. Kan nun lam thluan ah ka dawtmi an tampi. Ka dawtmi lakah ka dawt bikmi Jesuh. Kan nun lam thluan ah ka tlaih chanmi thil tampi lakah Jesuh hi ka tlaihchan bik. Ka nun ah a cungnung bik Jesuh. Duh bik ding le thim bik dingmi cu Jesuh Khrih. Dawt bik ding zong Jesuh Khrih. Amah nak cung cuang um lo. Amah cu kan herhmi zeizong ah tling. Amah khuaruahharnak um lo. Amah chungah harnak le mangṭam um lo. Kan damnak sibawi zong a si. Kan nunnak caah chaw le va a herh ko. Ka ngeih lo zongah a poi hrimhrim lo ee. Ngeih lo awk ṭhalo Jesuh, co lo awk ṭhalo Jesuh, ka ngeih cun kan hna a ngam. Ka nunnak a cungnung bik Jesuh. Jesuh. Duh bik ding le thim bik dingmi cu Jesuh Khrih. Dawt bik ding zong Jesuh Khrih. Amah nak cung cuang um lo. Amah cu kan herhmi zeizong a dih. Amah khuaruahhar dah um lo. Amah chungah harnak le mangṭam um lo. Kan damnak sibawi zong a si. Jesuh cu ka ca inn le lo zong a si. Jesuh cu ka ca fim le thiamnak a si. Jesuh cu keimah caah ka damnak sibawi a si. Ka caah a pakhatnak a si. Ka nunnak a cungnung bik Jesuh. Duh bik ding le thim bik dingmi cu Jesuh Khrih. Dawt bik ding zong Jesuh Khrih. Amah nak cung cuang um lo. Amah cu kan herhmi zeizong a dih. Amah khuaruahhar dah um lo. Amah chungah harnak le mangṭam um lo. Kan damnak sibawi zong a si. Kan damnak sibawi zong a si. Kan damnak sibawi zong a si. Pathian hmaiah kun hmunkhat tein thla kan camṭi hna lai. Dawtnak le velngeihnak in a khatmi cungnung bik kan biakmi kan Bawipa kan Pathian na kan dawt tuk caah hin tuzing caan zong biakinn in siseh kan inn le kan umnak hmun cio in siseh Bawipa nangmah kan in biak kan in thangṭhat khawh caah lunglawmnak tampi kan ngei i na min kan in thangṭhat ko. Bawipa kan Pathian na hmaika ah hin kan i vialte hi misual mitling mitlak lo hi kan rak si cio caah tuzing caan zong ah hin kan sining pin na sinah kan rak ra bantukin nangmah nih kan cohlang cio law kan sual kan palhnak vialte zong hi kan ngaithiam hram ko tiah hin na sinah hin zaangfah kan in hal ko. Bawipa kan Pathian atu caan ah hin a dam lomi vialte ca zong ah hin thla kan cam. Bawipa Pathian nangmah biak le thangṭhat a duh ko na tein na hmai ah Bawipa kun in nangmah biak thangṭhat kho lomi pumsa dam lo ṭemṭawnnak ruangah Bawipa Pathian nunnak caan a hmangmi tampi an um cu vialte caah hin Bawipa thla kan rak campiak. Bawipa kan Pathian sizung ah a dam lomi vialte zong an um. Inn lakah Bawipa Pathian mah le inn lio inn cio in Bawipa i thlopbul in sikhan pia in Bawipa Pathian a phunphun hmang in Bawipa thlopbulmi zong tampi an um. Ka dang hmun dang ah kal in dam duh ah a fuh a panhmi zong hi tampi an um i an dam lonak cung cio ah Bawipa sila in hmangmi le Bawipa nih zohkhenhnak cung cio ah nangmah nih rak zaangfah cio hna law nikhat hnu nikhat zual chin fah chinnak tu si loin nikhat hnu nikhat Bawipa nangmah dawtnak le velngeihnak thawngin damnak an hmuh cio i nangmah an biak an thangṭhat ṭhan khotu an si khawh ṭhannak ding tiang zong Bawipa nangmah nih an nunnak hi rak bawm in damnak tlamtling thluachuah zong coter cio ko hna tiah hin Bawipa Pathian thla kan campiak. Cu lawng si lawng Bawipa thong a tlami vialte zong atu ah hin rethei ngai in nunnak caan hi an rak hmang ko. An sual an palhnak vialte zong hi Bawipa nangmah nih na ngaihthiam dih hna. Thonginn an um chungah har tuk le lungre thei tuk in Bawipa caan an hman nak hnga lo nangmah he i pehtlaih in nangmah dawtnak hngalh bu in nunnak caan an hman i a ni le khua caan a phak tikah dam le lawm tein thonginn in a leng zongah an chuah ṭhan khawh nak ding tiang zong thongtlami vialte ca zongah thla kan campiak. Cu lawng si lawng Bawipa ngaihchiat lilengmi, lungkuai lungfakmi, harnak a tongmi, thil a ritmi vialte ca zongah thla kan cam. Bawipa. Pathian cu vialte sin zongah Bawipa nangmah nih na umpi zungzal bantukin Bawipa tuzing caan zongah an nunnak le an sining vialte na sinah hin kan in ap ṭhan bantukin nikhat hnu nikhat hi lilennak kha nangmah dawtnak nih an nunnak hi a khuh i hnangamnak le daihnak le lawmhnak in an nunnak hi a thlen i Bawipa Pathian lunglawm tein nangmah cu sangah thlorh in an thangṭhat ṭhan khotu le an ngaihchiatnak lilennak vialte hi a lo i lunglawmhnak in an nunnak hi caan a hmang ṭhan khotu an si khawh cio nak ding zong Bawipa annih ca thla kan cam. Thilrit mi vialte zong an thilrit a zan khawh nak ding Bawipa nangmah nih rak zaangfah cio ko hna tiah thla kan cam. Cu lawng si lo Bawipa khual a tlawngmi zong Bawipa an khual tonnak ah hin an lam rak tluanter cio in anmah le tinhnak anmah le Bawipa rian cung ah hin ṭha tein Bawipa khual an tlawnnak ah an lam a tluan khawh nak dingah an tlam a tling khawh cio nak ding zong Bawipa Pathian hika hmun tein thla kan campiak hna. Cun Bawipa kan Pathian tu lio ah hin zawtnak ruangah hin harnak a tongmi tampi an um, a dam lomi zong hi tampi an um i hi zawtnak Bawipa Pathian a tuarmi vialte zong Bawipa thi le ai an hmannak le an i zohkhenhnak cungah nikhat hnu nikhat an dam i a cheukhat cu a dam cangmi zong an um kan i lawm tuk. Bawipa a dam rih lomi zong hi damnak tlamtling tuan ah an hmuh khawh cio nak ding zong Bawipa nangmah nih rak zaangfah cio ko hna tiah thla kan cam. Bawipa kan Kawlram ah hin siseh kan Laitlang zong ah siseh hi zawtnak hi a karh chin nak hnga lo Bawipa atu bantuk tein a zor i kan dam khawh nak dingah pumsa lei in kan dam lawng si loin nangmah nih na kan zaangfah na kan dawtnak nih kan nunnak hi a khuh i thlarau lei in damnak zong kan hmuh khawh cio nak ding zong Bawipa nangmah nih hin kan zaangfah hram ko tiah hin na sinah hin thla kan cam. Bawipa Pathian ka dang ramdang hmun dang i Bawipa damlonak ruangah harnak a tongmi vialte zong Bawipa damnak tuan ah an hmuh khawh cio nak ding zong an mah ca hin thla kan cam. Bawipa Pathian hi damlo ruangah hin rian a ṭuan kho lomi zong tampi an um. Bawipa Pathian rian ṭuannak ah hin Bawipa harnak a tongmi zong hi tampi hi an um i cu vialte kan sining kan sining kan harnak kan zeizong vialte Bawipa nangmah nih na kan hngalhpiak dih. Bawipa nangmah nih hin a ṭha bik in lam a kan hmuhsaktu le a kan hruaitu le kan rianṭuannak zong ah hin Bawipa khuaawng a kan pemhtertu thluachuah a kan dong a kan charhtertu na si bantuk tein Bawipa hi harnak chungin Bawipa kan luat cio i Bawipa rian te zong ṭha tein pehzulh tein kan ṭuan cio i cun kan thlawh zong a tling khawh ṭhan nak ding zong Bawipa nangmah nih kan zaangfah hram ko tiah hin na sinah hin thla kan cam. Bawipa hi zawtnak ruangah khuakhan laireltu upa tawlreltu le rianṭuantu vialte zong damnak ṭhawnnak pe hna law a ṭha bikin hi zawtnak hi Bawipa Pathian an kham khawh i an ruat kho i Bawipa Pathian sia siamah te sibawi te vialte rianṭuannak vialte zong hi thinsau lungsau te ngandam lunglawm tein mizaw zohkhenhnak ah le rianṭuannak zong ah hin Bawipa pum aa pe khotu chinchin an si khawhnak dingah an rianṭuannak zong thil ṭha an tuahnak vialte cung zongah nangmah nih theipiak cinken piak cio in thluachuah zong coter cio ko hna tiah hin thla kan campiak hna. Cu lawng si loin Bawipa kan Pathian a kan Khrihfabu zong Bawipa nihin ni tiang nangmah nih lam na kan hruainak cungah kan i lawm. Member kip member zumtu innchungkhar le pumpak kan nunnak zongah Bawipa nangmah nih na kan umpi cio kan i lawm. Ei lo din loin na kan chiah lo kan herhmi kan duhmi tete zong hi Bawipa a za a tawk in thluachuah na kan coter na cungah hin lunglawmnak tampi kan ngei. Hmailei zongah hin Bawipa hi harnak chungin kan luat i Bawipa nangmah na thluachuah a dong a char khotu le rian a ṭuannak zongah hin a ṭuan khotu a hlawh a tling ṭhan khotu kan rak si khawh cio nak ding zong kan nih vialte zong hi Bawipa nangmah nih kan zaangfah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian atu ah kan kan nu le kan pa tarnu tarpa vialte zong hi bantukin zawtnak an cungah hin a kop sual nak hnga lo Bawipa Pathian thadernak um lo tein ṭhawnnak le damnak he Bawipa an nunnak caan hi an rak hmang cio i zalong tein chun ah siseh zan ah siseh an ei an dinnak zong ah siseh Bawipa serem tein le lunglawm tein ṭhawnnak le damnak in zeizong vialte hi nunnak caan an hman khawh cio nak dingah kan nu le kan pa kan upatmi vialte ca zongah thla kan campiak. Damnak ṭhawnnak kan pek piak hna law nun khuasaunak laksawng ngandamnak laksawng hnangamnak le daihnak laksawng thluachuah zong hi coter cio ko hna tiah thla kan cam. Bawipa nutung patung vialte zong nih innchungkhar hi bantuk lio caan te ah hin kanmah le kanmah zong hi kan pum kan i uk kho i kan innchungkhar zong ṭha tein a kilveng khotu le a zohkhenh khotu thil ṭha tampi a ruat i a tuah khotu kan rak si khawh cio nak dingah nutung patung vialte zong hi kan nunnak hi Bawipa nangmah tu nih hin a ṭhat ṭhatnak lei in Bawipa kan hmang hram ko tiah hin na sinah hin thla kan cam. Fanu le fapa vialte zong Bawipa Pathian tu lio ah sianginn zong an kai lo, rian zong an ṭuan lo, um sawsawhmi tampi an um cu vialte zong Bawipa Pathian atu ah hin telephone zohnak sawsawh in si loin Bible ca relnak le hlasaknak le nangmah he pehtlaih in thlacamnak in kan fanu le kan fapa zong lampial an zulh sual nakhnga lo nangmah he i naih ten i pehtlaih in caan an hman khawh cio nak dingah kan fanu le kan fapa mino vialte zong Bawipa lam ding lam ṭha an zulh khawh nak dingah hin thla kan campiak. Cu lawng si lo Bawipa ngakchia mino tete zong hi Bawipa thil ṭhalo an ruat i Bawipa ka dang hmun dang ah hin Bawipa an tlonlen sual nakhnga lo inn te ah an um i cun lawng si lo nu le pa chimh ngai tein le upa chimh ngai le nawl ngai tein Bawipa thianghlim tein le lunglawm tein nawl ngaih bu tein nunnak caan te zong ṭhanṭha tein an ṭhan khawh nak dingah nawl a zul i a ngai khotu an rak si khawh nak dingah fanu le fapa kan fale vialte zong hi Bawipa nangmah nih lam kan hruai piak cio ko hna ti zong hi thla kan cam. Bawipa kan Khrihfabu pi ah hin atu ah hin State Hall pi kan sakmi zong hi Bawipa caan har lakah hin nangmah nih rianṭuantu vialte zong Bawipa damnak ṭhawnnak na peknak thawngin khuakhan laireltu vialte i khuakhan lairelnak thawngin a dot khatnak le dot hnihnak zong kan kai cang. Bawipa nangmah dawtnak ruangah si kan i lawm. Bawipa Pathian State Hall saknak dingah pek awk rian kan ngei chawva kan ngeimi vialte zong innchungkhar i ṭuanvo kan i thiahmi le Bawipa Pathian pek ding kan ngeimi vialte zong a rau hlan ah hin kan ṭuan kan kawlnak ah Bawipa nangmah nih thluachuah kan pe hram law pek awk a simi vialte kan pek khawh cio i cuticun hi kan sakmi inn run innpi zong ani le khua caan a phan tikah hin lunglawm tein Bawipa kan lim hi kan sak khawhnak ding zong Bawipa Pathian nangmah nih kan zaangfah hram ko tiah hin tuzing caan zong ah thla kan cam. Rianṭuantu vialte zong damnak ṭhawnnak thluachuah pe hna law i khonden sualnak um lo tein lim tein a Bawipa lim tiang ṭha tein a ṭuan khotu an si khawh cio nak dingah rianṭuantu vialte zong damnak thluachuah kan pek piak cio ko tiah hin na sinah hin thla kan cam. Kan Khrihfabu pi ca zongah Bawipa Pathian atu ah hin nubu hruainak in siseh, cun pabu hruainak zong in siseh, CE hruainak zong in siseh, cun mission rianṭuannak zong ah siseh, ngakṭah zohkhenhnak le tualleng zohkhenhnak zong ah siseh, Bawipa Pathian a phunphun in mino rianṭuannak ah phunphun in rian kan ṭuannak cung cio zong ah hin Bawipa kan duh bantukin atu ah hin kum khat chung i program kan rak suai bantukin a dotdot in kan kal kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa hmailei caan ahcun kan rak suai bantuk tein Bawipa program zong a dotdot in ṭha tein a kal khotu kan rak si khawh ṭhannak dingah hin kan i hruainak chung zong ah hin Bawipa nangmah nih lam kan hruai kan bawm ṭhan ko ti zong hin a sinah thla kan cam. A kal i a karlak i rianṭuannak kan i dinmi tete zong hi hmailei caan zong ah hin Bawipa a let tampi in a ṭuan ṭhan khotu kan si khawhnak ding zong nangmah nih kan zaangfah ṭhan ko ti zong hin na sinah hal in thla kan cam. Bawipa Pathian kan Khrihfabu zong ah hin hi bantuk lio caan te zong ah hin Bawipa kan lungthin kan i hlat hnga lo nak hnga lo kan Bawipa lungthin funtom in kan um i nangmah ah pakhat kan sinak kha kan umnak cio in kan langhter i Bawipa peknak lei zong ah siseh Bawipa a dangdang i rianṭuannak lei zong ah aa tel khotu le a pe khotu le Bawipa Pathian zeizong vialte tuahsernak zong in siseh chaw le va zong in siseh hmur le ka zong in siseh thluak lei le Bawipa Pathian lungthin lei zong in siseh ṭuannak lei zong in siseh Bawipa Pathian pehzul tein Bawipa a langhter khotu kan rak si khawhnak dingah na kan fialmi siter na kan duhmi rian tlamtling tein pehzulh tein kan ṭuan khawh cio nak ding zong ah hin Bawipa nangmah nih kan umpi cio ko ti na sinah hin thla kan cam. Chungkhar kip zong daihnak le remnak a um i hnangamnak a um i nangmah he kan i hlatnak hnga lo nangmah he kan i naih chinchin khawhnak ding zong nangmah nih kan zaangfah law kan innchungkhar kip zong nangmah kan uk hram ko tiah hin thla kan cam. Tu ding caan zong ah hin Bawipa Pathian kan rak ra cio tikah kanmah le inn le kan umnak cio ah hin nangmah kan in bia kan in thangṭhat tikah thluachuah a phunphun na kan pekmi nangmah nih hin na kan zaangfahmi vialte rel ṭhan in kanmah le ti khawh tawk cio a hlu thawhlawm Bawipa na sinah kan rak put. Cun Bawipa kan dum hau in a chuakmi tete zong na sinah hin kan rak put. Cheuhra cheukhat zong na sinah hin kan rak put. Lunglawm hlu zong Bawipa na sinah kan rak put. Lakhu fale ca zongah siseh caantling rianṭuantu fale rianṭuantu u le nau vialte ca zongah siseh cun Bawipa kan Pathian atu mission rianṭuannak ding ca zongah siseh Bawipa na hmaika hin kan rak put cio. Hi kan rak chuahpimi kan rak putmi vialte hi Bawipa nangmah nih kan cohlan piak hram law. Bawipa nangmah nih na kan zaangfah ruangah hin kanmah le lungthleh boh ning cio in kanmah le nangmah he i pehtlaih lunglawmnak in kan rak pekmi a rak si caah hin Bawipa nangmah nih kan cohlan piak law Khrihfabu a lamkip i rian kan ṭuannak ah hin Bawipa sullam ngei te le santlai ṭhahnem tein Bawipa hmailei rian kan ṭuannak zong ah hin a si khawhnak dingah thluachuah kan pek piak law kan tawlrelnak ah le kan khuakhannak zong ah hin a tawlrel zia le a khan zia le a tuaktan zia a thiam khotu kan si khawhnak ding zong nangmah nih lam kan hruai hram ko tiah thla kan cam petu vialte zong nangmah nih thluachuah pe law hmailei ah hin a ṭuan khotu a kawl khotu an rak si i damnak ṭhawnnak zong an hmu i hmailei caan ah a pe khotu chinchin le Bawipa nangmah sinah in a rami lunglawmhnak hnangamnak daihnak zong a co khotu a hmu khotu chinchin kan si khawhnak ding tiang zong nangmah nih kan zaangfah hram ko. Kan chawva vialte na sinah hin kan in ap, kan rak putmi vialte hi na sinah kan in ap, kan nunnak vialte zong hi na sinah hin kan in ap. Hi bantukin thlacamnak caan ṭha kan hmu caah hin kan i lawm tuk. A kan khamhtu Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in na sinah zaangfal in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Bawi Khrih ah dawtmi HBC chungtel nulepa ulenau fale tule vialte kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa Pathian nih damnak in pe hna seh. Bawipa Pathian nih lunglawm hnangam daihnak in pe hna seh law Bawipa Pathian nih amah sunpar lianngannak hi nan nunnak cio chungin langhter hram ko seh tiah thla kan in campiak hna. Cun HBC Biakinn thiang chung tein Laithla in aa hrawmmi Pathian thangṭhatnak aa hrawmmi nan dihlak cung zongah kan i lawm. Bawipa Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Kan zapi te nih kan theih bantuk tein hi coronavirus COVID-19 zawtnak hi kan zapi te nih kan inn kan tuarmi te kha a si i kan Kawlram sining kan zoh tikah nihin ni ah kan Kawlram chungin COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi 182 an si. Nizan tini ah Thantlang ah kan fapa pakhat positive a si i kan zapi te kan lau ṭhan, thinphang thlalau tein kan um. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan umpi ko ti kha nan sin te ah vun langhter ka duhmi kha a si. Kan Kawlram sining te nan sin te ah vun langhter ka duh. Cucu kan zapi te nih theih a haumi a si caah hi zawtnak 182 chung te ah dam ṭhanmi hi 95 an si. Cun nihin zingka tiang siizung in a ṭum ṭhanmi hi 83 an si. A thimi cu paruk an si i kan Kawlram sining kan zoh tikah ramdang hna he kan tahchunh a si ahcun kan i kan Kawlram sining cu a ṭhat lei ah khan a kal thluahmahmi te kha a si i cucu Pathian thluachuah kan hmuhnak te kha a si. Kan Chin ramkulh sining kan zoh tikah Bawipa nih a kan umpimi kan hmuh. Cucu nan sin te ah vun langhter kan duhmi kha a si. Hi zawtnak hi minung pumpak in chungkhar in daithlang tein ṭhutdir khawh a si lomi te kha a si. A ruang cu hi zawtnak hrik hi Minung taksa chung a lut tikah hin hmakhatte ah rian a ṭuan colh lo. Caan saupi a um hnu ah rian a ṭuanmi te kha a si i ahohmanh nih hngalh khawhmi te kha a si lo. Cucaah cun a herh loin lengah chuah hlah u sih. Cun a herh tikah leng kan chuah tikah mask khu si law cun minung pakhat le pakhat naihniam tein i chawnbiak lo tein ṭhut lo tein kut tlaih lo tein ralrin tein um cio hna u sih law cun lengah cun khua dang ah a herh tukmi a um lo a si ahcun chuah lo ding cu tiang kha ngandamnak lei i ṭuanvo ngeitu hna nih atu le tu a kan chimh lengmang mi te kha a si. Cu chung te ah kannih kan Laimi hi kan Hakha, Hakha khua sining kan zoh tikah hin chimh a ngai lomi nihin ni tiang kan um rih. Ṭuanvo ngeitu hna nih khan chim tikah hin ral ah an ser i cucu a ṭha lo ngaimi te kha a si. Nihin ni kan Hakha Yes Khan chungah tlaihmi kaa dang i peng nakin kaa dang i khua nakin a tam bik kan si. Cucu kan dirhmun te kha a si i cucaah cun cozah lei i ṭuanvo ngeitu hna nifatin tein an tuaktan, an cawl an cangh, khua an ruah, ngandamnak lei nih nifatin te sining chung te ah reserve an tuah i tute den ah an tuah i cun a cangcangmi thil cung te ah tuaktannak an tuah i a hi cu atu thla dih tiang um rih ko seh, thawn rih ko seh tiah ti a si caah May ni 31 tiang hi cozah lei nih hi zawtnak kong he pehtlai in ni an thawn ṭhanmi te kha a si. Cu chung te ah khan Khrihfa kan si ko nain cutin khatin cun a cheu Khrihfabu zong nih cutin khatin timi te hna pawl hi a um pah leng i cucu a ṭha lo ngaite. Pathian kan zumhnak chung te ah kan Baibal ca chung te ah a ummi te cu nawl ngai tein zulh i tuah Pathian sinah mah pumpak tein thlacam i Pathian thangṭhat amah sunpar lianngannak a langh khawh nakhnga rianṭuan mah duh paoh in cawlcang mah duh paoh in khuakhan mah duh paoh in mi cungah thil tuah te hna pawl hi kan Pathian zong nih a duhmi a si lo caah kan i HBC chungtel vialte hna a tang rihmi caan chung te ah ralrin cio tein nawlngai tein ṭhutdir i zuam hna u si ti kha nan sin te ah vun langhter kan duhmi te kha a si. Cozah zong nih hi zawtnak hi duhsah duhsah tein sining zoh in kan zapi te caah a ṭha bik tein rian a kan ṭuanpiak lengmang ko. Cucu cozah lei in a kan hruaitu an dihlak ca zongah thazaang bawmhnak tein kan dirpi a hau. Cun ngandamnak lei i kan sibawi kan siamah hna rianṭuantu hna an cung zongah lunglawmhnak chim in an caah thla kan campiak a hau lengmang mi te kha a si i atu Thantlang lei in kan fapa kan naupa cu Hakha sizungpi ah hin a um cang. Isolation ward chung te ah a um cang i a ca zongah thla kan campiak a hau. A hlan i amah sining te kha vei ah tampi chim lo tein cutin a si cutin a si khatin a si timi kha kan i Khrihfami kan caah cun kan rian a si lo. Hi thil te hi amah a taksa cungah a um tikah hin a caah thla kan campiak a haumi te kha a si. Malaysia cutin a um, thong a tla, Thantlang siizung ah ward chung quarantine chung a um lio zongah velhmi chungte an um. Hiti bantuk te hna pawl hi Laimi Khrihfa kan si caah cucu tampi chim ding kha a si lo. Damnak a hmuh ṭhan khawh nakhnga thla kan campiak a haumi te kha a si. A herhmi zeidah a si ti kha bawmchan ding te kha a si. Ti din awk a ngei lo a si ahcun ti din ding cucu kan pek a haumi te kha a si. Thazaang pek kan hau a si ahcun thazaang kan pek a haumi te kha a si. A sin te ah kan kal khawh lo man ah kanmah le innchung tein a caah thla kan campiak a haumi kan dihlak nih cucu kan zulh cio khawh nakhnga nan sin te ah vun sawm ka duhmi te kha a si. Cun kan fale kan naule hna sianginn kainak kong tein pehtlai in cozah lei i thawng an thanhmi te kan zapi te nih kan theih khawh nakhnga nan sin te ah ni thaizing caan hmannak chung tein vun langhter kan duh. Sianginn khar timi hi hruaitu hna, uknak le hruaitu hna an thinlung chungah a duhmi kha a si lo. Cucaah cun atu KG in tanghra tiang a chekhan pinya sianginn vialte kha July thla chung te ah on dih ding in order an chuah cang. June thla chungah khan a herhmi vialte timhtuahnak ngei cio ding te kha a si i sihmanhsehlaw sianginn kai tikah kan fale kan tule caah chungkhar nih cun a herh si ahcun Khrihfabu zong nih cun anmah sianginn lei zong nih ngandamnak lei i cutin khatin ṭhutdir awk um awk a simi vialte kha cucu i bawm tein i bawmchan bu tein rianṭuan piak a haumi thil tampi a um ṭhan te lai. Cucu a chekan pinya sianginn tangcheu in tanghra tiang thawngpang nihin ni kan sin te ah a phanmi nan sin te ah vun langhter kan duh. Cun Tekadu College vialte cu hi zawtnak hi kan Kawlram chungah a thiang cang tiin ngandamnak lei i ṭuanvo ngeitu hna nih thawng an thanh hnu ah kan on te lai ti kha a si caah Tekado College vialte cu nihin ni tiang zeihmanh thawngpang sianginn kainak kong he pehtlai tein a um rih lo. Cun hi zawtnak hi a bik in kan Chin ramkulh chungah Tidim peng ah, Hakha peng ah, Thantlang peng ah a si i kadang kadang peng hna hi an um lo ti kha chim khawh a si lo. Cucaah cun cozah le nih khan duhsah duhsah te cu dawr thluahmah a si ko nain khuachung kan lut tikah kan chuah tikah kan ralrin cio a hau. Cun kan theihmi kan theih lomi kan sin te ah a vun lut tikah khan chungkhar nih mah pumpak nih ṭuanvo ngeitu sinah zokzok tein thawng vun thanh i mah nak pawl kha facility quarantine chungah hin um ding kha a si. Mahka chung um ding ah ngandamnak lei nih a dawtdawt tein rianṭuan hnu ah a thiang cang ti hnu ah khan vun thlah a si i atu hi kanmah hi facility quarantine chung zongah kan um lo. Kanmah le chungkhar sinah kan um tikah hin a taktak a si ahcun kanmah zong kha check ve ding kha a si. Kanmah zong kha check cio ding te kha a si. Cu tiang cu cozah lei nih nihin ni tiang ṭuanvo a kan lak khawh rih lo i kanmah kha facility quarantine ah kan um lo vun check u sih law kanmah chung zongah hi zawtnak hi a um lai lo ti kha kan ti khawh lomi a si caah khan pakhat le pakhat i bawm tein pakhat le pakhat thazaang i pek bu tein hi zawtnak hi pakhat le pakhat sinah chawnh karh khawhnak hnga lo kha kan zapi te nih ralrin tein ṭhutdir a haumi te kha a si. Cun kan Hakha khua ah cun Khrihfabu dirkamnak in cun civil society i dirkamnak tein khuanu khuapa hna dirkamnak tein biatak te i rian a ṭuanmi cu phu khat te lawng kan ngei. Cucu Hakha COVID-19 Response Committee kha a si i a bik in kan fale hna volunteer biatak tein rian an ṭuan. 205 leng kan si. Sang le veng chung te ah an lut, a herhmi rian an ṭuan, facility quarantine ah an um, cu hnu ah Hakha luchuahnak te ah chun he zan he ṭuanvo an lak. Kan zapi tein kan theih khawh nakhnga catar te hna pawl zong kha anmah nih ṭuanvo an lakmi te kha a si i atu ah inn cio te ah nizan ti ni ah tlamtling tein a kan tarpiak cang. Hi vialte hi kan fale hna an rianṭuannak kha a si caah an ca zongah nu le pa nih Khrihfabu nih hin thazaang kan pek a haumi te kha a si. An caah thazaang kan pek a haumi te, chaw le va tein thazaang kan pek a hau, hmur le ka tein thazaang kan pek a hau, an ca zongah thla kan campiak a hau ti kha nihin ni nan sin te ah vun langhter kan duhmi kha a si i cozah rianṭuannak ah cozah he i bawm tein rian kan ṭuan liopi kha a si. Hakha sizung ah a herhmi paoh thilri hman awk a ṭha lo ti i sizung lei nih a herhmi paoh kha hi committee nih khan tuaktan i rianṭuan piak kha a si i atu tiang hi thilri video scope a si zongah PPE tlam a tlin khawh nakhnga zakhat cun atu a herhmi te thilri ting 50 le ting nga hrawng cucu cawkpiak ding in hi committee nih rianṭuan tuaktan kha a si i a dang vialte zong kha hi committee hruainak tein a bik in kan mino kan fale hna volunteer hna nih rian an ṭuanmi te kha a si i thil ṭha tukmi te kha a si. An rianṭuannak an i dawh hringhran. An caah thlacam piak hna u sih. Cun thazaang pek cio hna u sih tiah nan sin te ah sawm kan in duhmi kha a si i cucaah cun dawr ah rian a ṭuanmi kan nu le kan pale hna ralrin tein dawr ah hin rian kan ṭuan a hau. Cun market ah hin ṭhutdir tein rian a ṭuanmi hna ralrin tein ṭhutdir in rian kan ṭuan a hau. Mask kha i huh u sih. Cun a herh si ahcun kurhrawl te zong hrawl u sih law cun tangka kan lak tikah thil kan pek tikah naihniam deuh te kha si lo tein a hlat nawn tein tangka i lak khawh i pek khawh le lak cun thil kha pek khawh ding kha i zuam cio hna u sih tiah nihin ni ah nan sin te ah thawng vun thanh kan duhmi kha a si i kan Khrihfabu nihin ni tiang Pathian nih a kan umpi. Hmunkhat te Pathian bia inn thiang chung te ah kan i pum kho lo man ah nikhat khat ahcun kan i pum khawh te lai. Atu ahcun mah le chungkhar sining chung te ah hmunkhat tein thazaang kan lakmi nihin ni tiang Bawipa nih ṭhawnnak a kan pek. Pathian cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i nulepa nan dihlak cung zongah kan i lawm. Cun kan bulletin chungah kan langhter bantuk tein ramthar caah siseh, lakhu caah siseh, cun HBC caantling rianṭuan tu hna caah siseh, cun May ni hra tiang cheura cheukhat nan pekmi Japanese hlu ramtar thawhlawm a pechantu nan dihlak cungah hin kan i lawm. Bawipa nih thluachuah pe cio hna seh law ni thaizing caan a kan hmanpiaktu kan pastor hna nan dihlak cungah kan i lawm. Cun live a kan thlahpiaktu Pu Chan Bik Lian, cun Pu David le lasatu Siama Tokmen an cung zongah lunglawmnak tampi kan ngei. Cun TT Vision le Ronald Vision an cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Tuzingka caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi Baibal ca tukum Hakha Tipil Khrihfabu nih tlang kan i tarmi chung khan a dihlak cu a sau deuh caah ka hun ka duhnak zawn tete kha ka hun char lai. Luka dal nga caang linak. Bia a chim dih in Simon cu a thawh i, Tithuhnak lei ah khin na lawng hi hei thawn deuh law nangmah le na hawile nih khan nan sur khan nga kha chep hna u, tiah a ti. Simon nih cun, Bawipa, zan khuadei kan vorh ṭualmal ko nain zeihmanh kan tlai lo, sihmanhsehlaw ti ko u na ti ahcun sur cu kan cheh rih ko lai, tiah a ti. Sur cu an vun cheh hna i nga cu tam tuk hringhran an tlaih hna caah an sur cu tleh dih hnek aa zal. Caang riatnak. Simon Peter nih cucu a hmuh tikah Jesuh hmaiah cun a khuk aa bil i, Bawipa, ka kaltak ko, kei cu misual ka si, tiah a ti. Caang hranak a tang deuhnak. Jesuh nih Simon cu a thawh i, Na thinphang hlah, atu thawk in mi na tlai cang hna lai, tiah a ti. Lawng cu tikam ah an hnuh i zeizong vialte kha an kaltak i Jesuh kha an zumh. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Tuzingka caan ah kan relmi le tlang kan tarmi hi cu hlan i thawngṭha chimtu hna nih zeimawzet hrilhfiah le Baibal umtuning tampi hun chim cangmi a si. Tuzingka caan ah kei zong hi bantukin Pathian thawngṭha bia chim kho dingin caan ṭha ka hmu i Pathian kan thangṭhat khawh caah a hmasa bik ah Bawipa a min thiang kan thangṭhat lunglawmhnak tampi ka ngei. Ka chim cia bantukin zeimawzat nih tam nawnpi an chim cang caah khan a dihlak in tampi chim kha kaa tim ti lai lo i thazaang kan i laknak dingah keimah nih thazaang kaa lakmi cute cu kan zapi te i hrawmṭi dingin sawm kan duh hna. Tukum Hakha Tipil Khrihfabu nih tlang kan tarmi kan zapi nih kan hngalh dih cia bantukin Luka dal nga chung ta ti thuhnak lei ah ti kha cucu kan hngalh lengmangmi kha a si. Hika zawn ah a cangmi hi Galilee rili ah cucu Jesuh Khrih nih Peter sinah a chimmi kong kha a si ti zong kan hngalh dihmi a si. Galilee rili cu kan hngalh dih bantukin hika cun Gennesaret a ti, Tiberias ti zong in auhmi cu rili ah a cangmi kha a si ti kha cu hlan thawngṭha chimtu zong nih an hun chim dih cangmi kha a si. Hika zawn ah hin Peter le a hawile nih nga an tlaih i zan khuadei te nga an tlaih ko na tein pakhat hmanh an hmuh lo tikah cun an sur kha fim an timh caah an sur kha cucu fimtawl dingin an timhtuah tikah khan a tawinak in kan langhter a si ahcun Jesuh Khrih nih mi tampi kha Thawngṭha bia a chimh dih hna hnu ah Peter sinah a timi cu kan rel cia bantukin ti thuhnak lei ah khin na lawng hi hei thawn deuh law nangmah le na hawile nih khan nan sur khan nga kha chep hna u tiah a ti. Hika zawn ah hin Peter sining tampi an chimmi chungin tlawmpal te a hram ka hun lak ṭhan a si ahcun Peter cu Galilee rili umtuning a hngal dihtu le khuazei ah dah nga a um i zei bantuk caan ah dah nga kan tlaih ah nga an funh ti a hngal dihtu le cu a hawile zong nih cu nga kong cu fiang tein an hngalh dih ti kha chim lengmangmi a si. Hika zawn ah kan mitthlam in kan suai khawhmi cu zan khuadei te nga an vorh i an tlaih lo tikah hin minung sinak in a pakhatnak ah a langmi cu an lung a dong. A pahnihnak ah an pum an sining an re a thei i an tha a ba tuk ti kha a fiang. Cucaah cun anmah nih zan khuadei ti an vorh i an hmuh lo tikah an thinlung ah mirang biafang te khi ka thiam bia cu si lo na tein common sense ti khi a hman i an sining nih a hei hngalhmi cu inn ah ṭin zokzok i i dinh i rawl ei i cun zaang dam tein um bak lawng kha cucu an ruahmi hi a si lai ti kha caṭial thiamtu tampi zong nih an hun ṭial. Chim duhmi cu an taksa sinak nih cun inn ah ṭin zokzok i i dinh i zaang dam tein cucu inn ah caan hman ding kha a si. Cu lio ah Jesuh Khrih nih na lawng cu ti thuh deuhnak lei ah hei thawn law nangmah le na hawile nih nga kha chep hna tiah a hun ti hna tikah a hun ti tikah hin minung sinak in a har taktak mi dirhmun ah a um. Minung kan nunnak ah kan huam ti lo kan tha a bat dih hnu ah hin cute hei tuah tiah an kan ti tikah a ngaimi hi kan tlawm ngaingai a hlei in Laimi ko hi Cu bantuk ahcun aa harh ngaingaimi miphun kan si lai tiah cucu sining zohnak chungin hmuh khawhmi a si. Kan baat lo hmanh ah khin cute hei ti ta tiah hin a duh lo ngaingaimi minung lungput a ngeimi hi Laimi kan si rua ti hi nihin ni tiang ka kumkhua sining in thil ka cuanh ve tikah keimah sining zongah a si ko lai. Cucu kan dirhmun a si ngai. Sinatein Peter nih cun Bawipa zan khuadei kan vorh ṭualmal i kan tlai lo sinatein nangmah nih ti ko u na ti ahcun kan ti ko lai tiah a ti. Hika zawn ah hin mi tampi nih kan chim lengmang mi cu nawlngaihnak a si. El awk a ṭha lo nawlngaihnak bak a si ko. Jesuh Khrih kha Peter nih a nawl a ngaih caah kanmah nih cun kan huam ti lo nain ti kha dawk a chim duhmi cu. Kan ti kho ti lo natein nangmah nih ti ko u na ti si cun kan ti lai tiah a ti. Nawlngaihnak hi zapi nih kan chim lengmang mi a si. Tu zingka caan ah nawlngaihnak kha kaupi in kei nih chim kaa tim lo. Zei ruang ah dah nawl an ngaih timi te hi thazaang kan i laknak ding in chim ka duh. Hika zawn ah Peter nih a hun hmanmi biafang te hi hi nawl an ngaihnak a ruang a pakhatnak a pehpar in hika a hmanmi biafang he pehpar in kan hun zoh a si ahcun a pakhatnak ah Peter nih hin a ti Jesuh Khrih cungah zumh ngamnak a ngeih caah a si tiah a ti. Nawl an ngaihmi hi zei ruangah dah nawl a ngaih ti si ahcun Peter nih Jesuh cungah zumh ngamnak a ngeih caah a si ti. Hika zawn ah biafang a hmanmi hi Bawipa tiah a hman. Mirang biafang in hi Bawipa ti hi Master tiah a hman. I mi zeimaw nih ca an ṭial tikah hin Greek biafang an hman tikah didasko timi an hman lamang. Cucu a sullam kan leh a si ahcun teacher a si lo le saya ti si lo le Laimi nih rabbi kan timi rabbi timi cawnpiaktu khi a hei sawh tawn. Asinain hika zawn ah Peter nih Jesuh a hei chawt nih a hmanmi bia hi cu didasko timi kha si loin a ti. Hika zawn ah a hmanmi cu didaskalos timi Greek biafang didaskalos timi si loin epistata timi a hman ti si. Cu epistata nih a sawh duhmi cu saya sasawh ti lawng kha si loin master timi ka bawipa tiah a tinak kha a si. Cu master nih a hei sawh duhmi a sullam Greek biafang nih a ngeihmi cu zeidah a si tiah cun a tlam a tlingmi ti khi a si ti si. Cu lawng hmanh si loin a thil dangdang cungah nawl ngeitu ti khi a sawh duhmi a si ti cun kan chimmi cawnpiaktu a si lo le lamhruaitu ti zong kha a sawh ṭhiamṭhiam i hika zawn ah cawnpiaktu sawsawh ti lawng hmanh si loin a tlam a tlingmi dirhmun kha a langhternak a si ti kha Baibal thiam pawl nih an ṭialmi chungin kan hmuh khawhmi a si. A pakhatnak ah zei ruang ah dah nawl an ngeih tiah cun ka chim cia bantukin Mirang biafang te kan i hlan a si ahcun he has a confidence in him tiah a hman. Jesuh Khrih cungah a zumh ngamnak hi Kawl holh kan chim cun Jesuh Khrih cungah a zumh ngamnak ah hin amah khan chiat a ngei ti khi a sawh duhmi a si. Khel khat in kan chim si cun Jesuh cungah a zumhnak kha a fek ti kha cucu a langmi a si. Zei ruangah dah Peter nih hin hi hi a ngeih khawh ti hi biahel lo awk a ṭha hrimhrim lo. Bible hi kan purhdah deuhdeuh, kan khoih verh deuhdeuh hin a rak thuk tuk, a sullam hi a rak ṭha tuk. Jesuh Khrih nih nawl a ngeihmi cu zei ruangah dah a ngeih ti sun zumh ngamnak a ngeih ca a si ti. Zei ruangah dah zumh ngamnak cu a ngeih khawh ti kha a um ṭhiamṭhiam. Hi lio ah hin Jesuh hi Peter hi zultu a si rih lo, Jesuh nih a zultu a au rih lo. Sinain cu hlan ah a rak cangmi thil kha zoh ṭhan a hau. Luka dal li caang 30 le caang khat, caang 30 le caang hnih, caang 30 le caang thum in caang 40 le caang khat tiang kan zoh a si ahcun Jesuh Khrih nih hin Galilee ram Kapernaum ah hin thawngṭha a rak chim ti si a pakhatnak ah cu a ngaih khawhnak ah a rak chim ah hin chunglei in Kawl holh kan chim cun ṭuhṭhihnak chunglei nun donghnak hi cu Jesuh Khrih thawngṭha chimnak in cun Peter nih a rak hmuh cang ti si. Kha thawngṭha a rak chim ah khan a nun hi a rak hninh tuk i chunglei in Mirang biafang a hmanmi cu tense ti khi a hman i cu nih a langhtermi cu kan thari a fah tikah a kan rengh dih bantuk i kan nun a kan tongh tuk tikah punghman lopi kan um bantuk khin Peter nih Jesuh thawngṭha chimnak a ngaih tikah hin a nun vialte hi rengh dih bantuk in chunglei ah hin tonghnak a hun hmuh tikah khan kha lio tein khan cucu Jesuh cungah hin zumh ngamnak hi a rak i thawk cang ti si. Cu lawng si loin a ti. Voikhat cu thlarau ṭhalo nih a tlakmi pa kha a chung i ummi thlarau ṭhalo kha Jesuh nih a ṭhawl tikah khan kha lio ah khan Jesuh i a tuahsernak nih Peter nun a rak tongh ṭhiamṭhiam a ti. Cu lawng hmanh si loin a nupi a nu kha a tak a lin tuk i a dam lo tikah Jesuh nih cu a taklitnak cu a hun ti tikah cun damnak a hmuh tikah khan Jesuh a tuahsernak nih Peter nun a tongh tuk ee ti. Cu lawng hmanh si loin mi tampi kha damnak a pek hna tikah cu thil nih khan Peter nunnak ah Jesuh cungah zumh ngamnak kha a rak ngeihter ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah Jesuh a tuahsernak vialte, Jesuh a nunning vialte nih kan nun tongh ding kha cucu a biapi taktakmi si. Zumh ngamnak fek kan ngeih ding a biapi tuk. Kan kaa lawng in kan chim sawhsawhnak si loin kan hna lawng nih kan theih sawhsawhnak si loin kan nun hrimhrim ah Jesuh nun nih a tongh ve lo ahcun zumh ngamnak ngeih khawh si lo. Nihin ni ah hin kaa lawng in hawng cung in a zumtu cu kan tam hrimhrim ti cu a fiang taktakmi a si. Kan zumhnak hi tlawmpal te thil a can ah dawkaw kan ṭihnak hi a ngan tuk cu. Ka chim lengmang ka nolh ṭhan lai ka duh tuk caah HBA online zongah thawngṭha ka chimnak ah a ngaimi tampi nan um lai. Nihin ni kan tonmi boruak zongah hin kan ṭihnak nain kan zumhnak hi ngan deuh seh ti kha hi Bible cacang zong nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun kan nunnak ah chunglei tonghnak taktak, nun ah cohlannak taktak a ngeimi hna nih cun Jesuh cungah zumh ngamnak tlamtling an ngei i zei bantuk thil a chuah zongah Jesuh cungah Pathian cungah zumh ngamnak nih hin mi ralṭha dirhmun ah a chiah peng hna ti kha cucu hika hmun ah kan hmuhmi a si. A pahnihnak ah zeidah a si tiah cun a nawl ngaihnak Jesuh Khrih nawl a ngaihnak hi khelkhat in kan chim si ahcun a pahnihnak ah kan chim a si ahcun Peter nih hin amah sining kha kaltak in Jesuh bak kha a zoh ti kha kan hmuh khawh. Amah sining in cun kan chim cia bantuk ih a duh, i dinh zong a duh i hi tluk ka theih ve ko cu ta vawlei sinak ah Galilee rili um ning cang ka theih dih ko. Asinatein na ka hei chim cu tiah kan nih cu kan ti men hnga. Zeihmanh nang cu anmah lio chan ti ning cun latama pingia latama fa pei ni si ko cu zei dangdang na thiam ṭung lo tiah an rak ti hnga na tein a cung i kan hun chimmi cherhchan in hika zawn ah Jesuh Khrih cungah a zumhnak kha a bunh caah amah duhnak kha a kaltak i Jesuh Khrih kha a zo ti kha pahnihnak ah kan hmuh khawh. Minung kan nunnak kan sinak ah hin thathutnak timi le huam lonak hi kan ngei. Nihin ni kan sining ah innchungkhar khar te Bawipa thangṭhat caan kan hmuh a si tiah lunglawmhnak bia chimmi tampi kan um lio ah hin inn ah thlacam a huam lomi tam tuk kan um rih lai tiah ka zumh. Mi inn cu ka kal lo natein cucu ruahdamh khawh a si. Kan minung sinak nih thlacam hi huam a si bak lo. Bible carel hi huam a si bak lo. Cucu kan minung sinak a si ko. Sinatein chunglei nunnak taktak ah Jesuh dawtnak a um cangmi hna nih cun anmah duhnak an hlawt peng i amah Bawipa an zoh peng ti kha Peter nunnak nih a kan cawnpiakmi si. Cu lawng hmanh si rih hlah, minung kan thinlung kokek sinak nih cun ziar kan ngei, mi congoih kan duh, mi nahchuah kan hmang i mi cungah ṭhatlonak chim kan duh. Mi kha an ṭhatnak nakin an ṭhatlonak in hmuh kha cucu kan kalpimi si. I online thawngṭha kan chim tikah tampi nih nan rak zoh cio lai i ahohmanh kha kan hnorsuan duhnak hna a si lo natein kan boruak ah kan nunnak ah pastor kan si caah kei cu ka chim peng. Biatak a chimtu ding kan si caah minung mit mithmai zoh in thawngṭha chim hi kaa tim bal lo caah hnursuannak um sual si le a ruah zia i thiam hna usila thazaang i laknak tu ah hmang hna usih ti kha biadenh ka duh i naite COVID-19 rungrul Thak Tedim ah an hun hmuh bak ah thil a cangmi cu thil kan i cawk cio kan ṭih tuk cah lam a pit sual lai kan ti cu cu i ralrin a si ko a ṭha tuk. Asinatein cu kan i ralrinnak ah khan kan ṭih hrutnak nih a kan nenh tuk tikah kan Khrihfa sinak muisam a tlaumi tampi um. Minung pakhat nu pakhat nih a chimmi cu facang cawk ah ka kal tiah a ti. A ti facang hi khat lak bak hi pakhat nu nih a rak cawk i anih a van cawk ve hnik tikah khan a um ti lo facang kha dih a rak phan ṭhan ding kha cu phundang a um ciami kha a dih cang tikah zaangfahnak tein tun khat te cu ka hoih ve ko law tiah ka nawl chih a ngah bak lo a ngah bak lo a ka ti theology bak in a tun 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 hraleng saruah a chimmi kha a dikthliar kan ka pelh sual ah tin tun hraleng kha cu cu theology bak in a phorh dih ti cucu ruah tikah i ralrin cu a ṭha tuk ko nain mi zawn ruah lo tiang tiang in kan nun kan hmanmi kan ruah ruah a si ahcun zi Peter hika zawn a nunnak ah cun aa kalh taktak. Pathian dawtnak chung taktak ah a um cangmi hna nih kan minung sinak kha thihter peng ding a si ti hi tuzingka caan ah chim ṭhan ka duh. Kan minung sinak, kan ziarza ngeihnak le kan ṭhatlonak, kan kaan a ṭha lomi chuahnak te hna hi aw Bawipa kha vun zoh a si ahcun cu nun cu an thimi dirhmun a sinak kha Kalati dal hnih caang 20 zongah kan hmuh khawhmi si. Nihin ni ah zumtu tampi, evangelist tampi, pastor tampi kan minung hlun sinak dawh kan thihter lo tuk cu. Zei ruangah dah kan thihter lo cun Bawipa kan zoh lo ca si ko. Bawipa a zoh taktakmi hna nih cun ka bia ka chimmi nih hin mi nun a fahter sual lai ma ti tiang ka dok an ruah dih an common sense a um peng cu. Nihin ni ah mi zawn ruahnak lungthin kan ngeih khawh lomi hi Bawipa kan zoh lo caah a si ti kha hika zawn ah langhter ṭhan ka duh. A pathumnak ah cu a zumhnak a zumh ngamnak nih laksawng a hmuhter tiah a ti. Peter nih Jesuh a zumh ngam ruangah an sur vialte tleh dih hnek zal in nga a tam tuk an tlaih ti kha Baibal nih a kan hmuhsak. Hika zawn ah Baibal thiam pawl nih an ṭialmi cu zeimawzat an ṭialmi cu Galilee rili ah a ummi nga hi phun za le phun 50 le phun thum a si ti an ti. Kannih kan theihmi kan hngalhmi nga hna cu a phun zong hi a tlawm te le kei hna cu nga ka hngal sai lo. Hika zawn ah nga a ummi hi phun za le 50 le phun thum a si tiah an si tiah a ṭialmi tampi an um i hika zawn ah an hun sur i an hun lak khawhmi nga hi phun tling tein an si tiah a ti. Jesuh Khrih a zumh ngamnak nih thluachuah tampi a pek. Minung an ruahnak in an lung a dongh hnu pin leipi ah khin an ruah lomi lam in Bawipa nih thluachuahnak a pek hna. Caan tampi ah hin kan nunnak ah thluachuah kan duh dih, thluachuah a duh lomi fa hohmanh kan duh lo. Asinatein cu thluachuah kan hmuhnak dingah kan tuah hmasa bik ding rian kan tlolh lengmang. Amah Bawipa zoh i kan minung sinak hlawt kha Bawipa nih a kan duh piak pengmi a sinak kha kan rak tuah lo i direct pin hmuh kan duh lengmang tikah Bawipa sunpar lianngannak kan nun ah a lang kho lo. Bawipa a zohmi hna nun ah cun an i ruah lo pi lam khin Bawipa nih lam a sial piak ko hna cu. Cucaah cun nihin ni ah kan tonmi coronavirus hi daithlan awk a si bak lo. Ṭih awk zong a si ko natein Bawipa kan nun ah kan ap top ko cun Bawipa nih vawlei minung hna fimthiamnak ruah lo pi leng zong in khin lam a kan sial piak ko lai ti hi cucu zumh ngamnak kan ngei bak a hau. Kan nun kha kan pek dih a hau i Bawipa nih kannih nih kan ruah khawhmi cu hi lam a si lio ah Bawipa caah cun lam dang hi a rak awnter dih. Minung kan nunnak ah kan hmuh tawnmi cu a pitmi lawng hi kan hmuh sinain Bawipa ca lam an awng dih ti hi nihin ni ah hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Bawipa a zoh pengmi hna nun ah cun thluachuahnak hi a um zungzal ti hi hika nih a kan cawnpiak. Amah belte kan hngalh dingmi cu cu thluachuahnak cu ṭaih innpi lawng in kan tah awk a si bak lo. Mawṭawka lawng in kan tah awk a si lo i vawlei chaw le va lawng in tah awk kha rak si hrimhrim lo. Chunglei nunnak hrimhrim ah ahohmanh nih chuh khawh ti lomi hnangam daihnak lawmhnak kha thluachuah hrampi si ti hi kan hngalh ding a biapi. Cu kan cu lengah ṭaih inn kan timi, fimthiamnak kan timi, damnak kan timi, vawlei chaw le va kan timi cu chapchihmi thluachuah an si ti kha Bawipa nih pek dingah aa ready tuk i zeitindah a kan. ka sinah an rat lai ti tu kha Bawipa nih a kan hngahmi a si ti kha a pathumnak ah thazaang lak ding in sawm kan duh hna. A palinak ah zeidah a si cun cu bantuk in nga tam tuk an hun tlaih tikah Peter nih hin Bawipa kaa lawm tuk tiah a chim awk a si a tak lo ahcun. Mi zeimaw nih thil tlawmpal te a kan pek man ah kaa lawm tuk tiah kan chim lengmang i Bawipa sinah lawmhnak bia zong chim hna usih ti kha kan i cawnpiak lengmang. Zei ruangah dah Peter nih cu tluk nga a tling komi, a tlamtlingmi dirhmun ah ngatlaitu ca cun nga tampi tlaih cu tlamtlin dirhmun tiah ti khawh a si. Tlin dih ti cu um lo natein amah le a kalnak hmun ah thluachuah tampi a dongnak a si. Cu bantuk lio ah khan Peter nih kaa lawm ti loin a khuk aa bil i Bawipa ka kaltak ko. Kei cu misual ka si tiah a ti. Khuaruahhar ngaingai a si. Hi Baibal hi a thuk ngaingaimi le a chung hun purh taktak ahcun sullam a ngei taktakmi si. Zei ruangah dah ka kaltak ko tiah a ti. Kaa lawm tuk Bawipa, nang cu zeizong vialte tuah kho dihtu na sinak na langhter i kaa lawm tuk tiah ti loin cu bia a ti ti hi hika zawn ah ruah awk ngaingai um i zei ruangah dah si ti kha tawifiannak tein kan langhter lai. Zei ruangah dah Peter nih ka kaltak ko tiah a ti si ahcun Jesuh kha nawl ngai in a bia a ngaih i a dawt tik ahcun cu a nunnak ah chunglei in Pathian hngalhnak ah aa chap lawng si lo amah le mah hngalhnak ah aa chap a ti. Cute cu a sullam a um tukmi si. Hika zawn te ah pakhat te ka hun lanhtak sualmi hun nolh ṭhan ka duhmi cu Peter nih Jesuh Khrih a dawt hnihnak kan chimmi zei ruang ah dah amah duhnak kha a hlawt i Jesuh kha a zoh ti si ahcun a rak dawtnak kha a rak dawt nak te a lungput kha cucu a lang ti si. Kan dawt hna ah hin minung hi an nawl zulh hi a fawite ti khi a si. Cucaah cun hika zawn ah Jesuh Khrih a hei dawtnak nawl a ngaihnak kha hika zawn ah a theipar a hun hmuh chihmi cu zeidah a si ti cun Jesuh kong kha tampi a hngalh chin lawng si loin amah le mah kong tampi aa hngal ti. Cucu a thuk taktakmi si. Aa toidor timi khi a sawhmi a si ve ko nain a puan lau deuh tiah ka hmuh. Cu nain a hei thuk deuhmi cu amah kong tampi aa hngal ti cu. Laimi kan sining ah hika zawn zong thawngṭha ka chim bal ka hun nolh ṭhan lai. Kan i fahsak tukmi, kan duh lo tukmi le kan si ṭheumi cu mah hngal lo kan si. Kan i hngalh lomi hi a poi cemmi si. Kan zumhnak kong zongah mah le mah aa hngal lomi tampi kan um. Tu lio boruak zongah aa hngal lomi tampi kan um hui. Zeitindah i runven ning cang ti zongah fiang hua loin daithlang nawn pin ummi tampi kan um. Sining i hngalh lo hi a poi taktakmi a rak si. Peter nih cun a sining amah kong kha fiang tuk aa hngalhmi cu zeidah a si cun ka tlamtling lo ti kha fiang tein aa hngalh. A thianghlim tukmi sining pi ah hin keimah mithur hnawmpi hi pei ka si ti aa hngalh ruang ah dawkaw a dir ngam lo cu. Kannih cu caan tampi mi hmai ah kan hngal khawh ning le khi kan dir ngam tuk ning le mi zei kan rel lo tuk ning ka ruah ah hin hi Bible hi a rak thuh khawh ning hi ka ti. Tahchunhnak in kan chim rih a si ahcun company a ṭha taktakmi pakhat ah khin thil chia taktak in hei kalmi bantuk khi a si ee tiah caṭial thiamtu zeimawzat nih an ṭial. Ka lungtling ngaingai. Company a ṭha tukmi ahcun an i hrukmi cu suit, necktie, phanat tleu tleu, bukadenh tleu tleu an i hrukmi ah khin phanat sasawh ṭeifiak a ṭet taktakmi khi i hruk usih law hnipuan ṭhalo tak khi i hruk sih law kan zakzum i mi hmanh dawh kan chawnh ngam hna lo cu. Bawi an tlun tikah kan thil ngeihmi lakah a ṭhami te kan i hruk tikah cun kanmah le kanmah zumh ngamnak te kan ngei. Sinain kan thil a ṭatmi hna, a chia tukmi hna kan i hruk cun chawnh ngam lo hna in kan um. Cucu dirhmun he a tahchun i chim duhmi cu a thiang tukmi Pathian sining ah khan a thurhnawmh tuknak aa hngal tiah a ti. Nihin ni ah kan thurhnawmhnak i hngal hna usih. Kan tlamtlin lonak i hngal hna usih. Tlamtlin lonak aa hngalmi hna nih cun Bawipa fuhpanh kha an hngalh peng. Ka tlamtling ti aa ruatmi hna nih Bawipa fuhpanh an hngal ti lo. Thawngṭha chim ngaih zong an huam lo. Bible rel zong kan huam lo. Thlacam zong kan duh lo. Cu bantuk nun a reumi le a romi nun ah hin Bawipa nih hngalhnak taktak pek khawh a si lo. Chunglei hngalhnak taktak pek khawh a si bak lo. Cucaah kei cu ka ti ṭheo tawn, rawl ni 40 a ulmi hna hi soi hna hlah usih, kan ulh khawh lo ahcun a soi cu soi bak hna hlah usih ti ka chim peng. Rawl ni 20 a ul ulmi le a ul lomi cu a ulmi sinah Bawipa nih amah phuannak cu a langhter deuh hrimhrim ko lai. Baibal a rel i nunnak dihlak in aa apmi hna nun ah cun Bawipa nih fiannak cu a pek deuh hrimhrim ko lai. Chunglei hngalhnak le fiannak tu Bawipa nih pek peng a si cu. Cucu nun cu hika zawn ah Peter nunnak ah kan hmuhmi si. A nun aa ap dih tikah cun amah le mah zei a si lo na aa hngalh tikah ka tlamtling lo tuk ti aa hngalh caah Bawipa nangmah he kan sining aa hlat tuk caah ka kal tak ti a tinak si. Minung hna nih hin zeitluk kan fim ko, kan thiam ko, kan ṭhawng ko kan ti zongah nihin ni ah coronavirus thahnak dingah, kakuainak dingah vaccine chuah khawh a si rih lo. Cucu nih a langhtermi cu a nungmi Pathian zeizong vialte sertu hi minung hna thluak tuaktannak nih a banh khawh lonak hi Bawipa nih caan zeimawzat chung a rauhtermi hi a kan hngalhternak a si ko ti kei cu ka kalpi mi si. Nikhat khat cu Bawipa nih a pek te ko hna lai mifim mi hna thluak ah sinatein mi rian ngan kan timi ram ṭha ṭha an i porhlawtnak a tam tuk cang. Kan ti kho tiah midang zei rel lo ummi an tam tuknak kha Bawipa tel loin hin vaccine chuah khawh a si lo zia Bawipa nih hngalhter a kan duhmi si ti kei cu ka ruahmi si ko. A cohlang lomi zong tampi nan um kho men. Zeitluk kan ti khawh zongah kan tuah khawhmi hi rikhiahmi ah um tuk zia kha Peter cu zeitluk nga tlai thiammi a si ko nain a tlai bak lo cu pakhat hmanh. Cu lio dawkaw Jesuh nih a ti nawl a ngaih tikah cun ti a thuh deuhnak kan ti tikhin nawl hika zawn ah a thuh deuhnak va kal le va kal lonak hmanh in a biapimi cu Bawipa hi zeizong vialte tuah khotu a si ti hi fian a herhnak kha a si. Hika zawn ah Peter nih a nun aa hngalh tikah cun a khup aa bilmi nih a langhtermi cu a ti a nun vialte Bawipa sinah a apnak kha si ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan nun dihlak Bawipa sin ap kha tuk Bawipa nih a duh cemmi si cu zeidang vialte nakin kan chaw le kan vapi ah kan hal bak lo hi. Sinatein Bawipa dawtnak chung taktak ah a ummi hna nih cun chaw le va hi amah ram kauhnak ca le misifak santlai lo caah ka siang lo ti an ngei bak lo. Caan tampi zei ruangah dah kanmah nih tin sih chin kan chawva hi kan i reh chih peng ti. Cucu zuam a kan cawh bakmi si. A dihlak pi pek zong khi a si lo. Kan ngeihmi zeimawzat te mi va cheuh paoh hmanh kan hngalh rih lo a si ahcun kan nun ah Bawipa dawtnak a nung rih lo ti kha a fiangmi a si. Cucaah hika zawn ah cu bantuk sining a ngeih ruangah Peter cu ngatlai dirhmun in minung tlai dirhmun ah Bawipa nih a cawisannak kha kan hmuh. Kha kong cu tampi kan chim ti lai lo. Cucaah cu a donghnak ah fun in chim ka duhmi cu kan zumhnak kan ti lengmangmi Jesuh cungah Pathian cungah kan chiahmi kan zumhnak nawl kan ngeihnak kan timi atu ka hun chimmi vialte hi a thuhnak lei ah karhlan ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Hitin kan sining ah a zor chukmi dirhmun ah dir si loin a thuk deuh lengmang dirhmun ah kan dir a si ahcun Bawipa sunpar lianngannak hi tampi kan nunnak a lang lai i cucu thluachuah kan timi minung nih kan duhmi thluachuah vawlei nih a pek khawh lomi zong Bawipa nih a kan pek pinah vawlei i chaw le va kan timi zong hi amah nih a ngeih dihmi si caah ka chim lengmangmi ka hun nolh ṭhan a si ahcun Bawipa hin kan nun pe ko hna usih. Lungrethei vansang in um hna la usih. Zeizong vialte ah hin Bawipa nih lam a ngeih dih i kan caah a chiah cia dihmi le lawngte a si. Hika zawn ah Peter nih nga a tlaih lawng si loin chunglei hngalhnak a comi cu vawlei chawva lawng si loin thlarau lei hngalhnak taktak a conak kha a tlam a tlingmi thluachuah a conak kha hika zawn ah kan hmuh khawhmi si. Tukum kan tlangtar hi a ṭha taktakmi si. Tuzingka caan ah kan chim khawhmi vialte hi kan zapi nih a thar in thazaang kan i lak khawhnak dingah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Dawtmi HBC Khrihfabu chungtel vialte, nulepa, ulenau, nilefar, fale tule vialte nan dihlak nunnak cungah siseh, Ni thaizing Biakinn thiang chungin Laithlap in Pathian thangṭhatnak aa hrawmmi dawtmi nulepa u le nau nan dihlak cungah siseh, kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau he i hawikomhnak, lawmhnak hnangam daihnak cu atu le a zungzal dong ti loin um caan cing ko seh.